EKAC atum Dokmoka chepachong abaha along hormu kethondam. Kopili aroi along lang kejang bang kethom angbong inut aphan long-etlo. 11 angdeng AUDC amahang kethek arni katalon. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Eastern Karbi Anglong College atum pen Dokmoka havar malom lang kethe pen kesung kepho arat atum aphan kerap kapajir ponji aphan sai kedeng pusi KAT News Channel apherangke Anon Terang pen birta nangpale. Jakhong niphai 18 arni adap porphai 10 apor pen Bokajan Sub Division angkang along nongnam kachethang klong Eastern Karbi Anglong College Principal thanbang lapen students atum chelangpetsi Dokmoka along arve kejang pen lang kethe ajok ongdung ahem arit hem lang kanglum pi-et ajok chepachong aboha kedobom atum aphan mathasi methang atum pen chirunglo. Lapen ajahak ke pangrum PC 407 a truck ihum hormu thondamlo. Laso along sang, dali, kejun alang abong lapen medicine heihui pusi EKAC Principal Doctor Anil Chandra Das pen pherangke atum aphan pachini. সামগ্ৰীখিনি আমাৰ ডকমকা বান সাহায্য শিবিৰলৈকে নিয়া হ'ব। কি কি সামগ্ৰী? আমাৰ চাউল আছে, বিস্কুট আছে, দাইল আছে, পানী বটল আছে আৰু মেডিচিন আছে। বিভিন্ন ধৰণৰ যিখিনি খাবলগীয়া বস্তু, আঁঠুৱা আদি যিখিনি প্ৰয়োজনীয় বস্তু এটা সাহায্য শিবিৰৰ কাৰণে, সেইখিনি আমি যিমানখিনি ৰাইজৰ সহায় সহযোগিতাত ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ NSS ইউনিটৰ আণ্ডাৰত আৰু ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নৰ বেনাৰত গোটেই ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজৰ পৰিয়ালৰ হৈ আমি এই সাহায্য শিবিৰৰ কাৰণে, বান সাহায্যৰ কাৰণে আমি বস্তুবিলাক আমি গোটাইছোঁ আৰু আজি আমি ডকমকালৈ প্ৰেৰণ কৰিবলৈ আমি লৈছোঁ। Hojai lapen West Karbi Anglong angbong Kiliput Kopili alangroi along risomar bang kethom lang kejang ajok pini anke ghonta 24 plengtanglo. SDRF atum Kopili alangroi along lang kejang bang kethom aphan kiri tarliplo. Seta inut aphan ansi longpon unchotlang. Langroi along kithi arpum kelongpon ariso ke CEM Tuliram Ronghang a-ik asopo Bidi Ronghang pusi patinipon. Jakong 17 arni Tupreng adung Kopili alangroi along jirpopo bangphli lang kachingluji aphan hem pen barlo. Jirpopo bangphli Bidi Ronghang, Angkling Rongpi, Kaichari Kathar lapen Maising Ronghang atum langroi along sunlo. Langroi kesun pen bangphli arisomarso atum lang jangchoklo. Risomarso atum lang kejang thekdunlong pen Maising Ronghang aphan bor-i bor-a pen apran pajokdunlo seta bang kethom aphan kepajok un-edetlo. Risomarso bang kethom lang kejang abirta kelong pen Hojai pen SDRF atum Kopili alangroi along paledamlo. Lang kejang arisomarso bang kethom aphan kiri parsikpon seta Jakong 18 arni ke inut aphan ansi akithitang longponlo. Banghini aphan kiri asai SDRF pen klembomlang. গম পাইছোঁ। এই সন্দৰ্ভত কি ক'ব আপুনি? মানে তেওঁলোকৰ যে ছামাৰ হলিডে এটা পাইছে, শ্বিলঙতে পঢ়ে ল'ৰাটো, এবাৰ মেট্ৰিক দিব, হোষ্টেলত থাকে। আহি যে তাৰ ক্লাছ ফ্ৰেণ্ডৰ লগত থাকিব আহিছে, তাতে তোমাৰ গুচি গ'ল আৰু। আপোনাৰ ভতিজাজনৰ নামটো কি আছে? বিডি ৰংহাং। ছাৰ, আৰু এটা কথা, ইতিমধ্যে 12টা 1টামান বজাত ঘটনাটো সংঘটিত হৈছে। হোজাইৰ পৰা আৰক্ষী অধীক্ষক আহি উপস্থিত হৈছে, কিন্তু পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ DCয়ে হওক, SPয়ে হওক, ঘটনাস্থলীত ইতিমধ্যেলৈকে আহি উপস্থিত হোৱা নাই। আপুনি নিজে পৰ্যবেক্ষণ কৰিছে সমগ্ৰ ঘটনা, সেই সন্দৰ্ভত কি ক'ব? DC, SP মই অৱশ্যে মইতো খবৰ দিয়া নাই। মই এইটোতো তেওঁলোকৰ আহিব লাগিছিলে, DC, SP মই খবৰ দিয়া নাই, এতিয়া মই কথা পাতিম দিয়া, কিয় কাৰণে অহা নাই। মানে, পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰশাসনে উদ্ধাৰ অভিযানত কিবা হেমাহি কৰিছে নেকি, যাৰ বাবে? কৰিছে, ইয়াত ডংকা OC আছে, বড়ো আছে, তেওঁলোকৰ তাতে ইয়াতে আছে। আৰু DC, SP নহাৰ ক্ষেত্ৰত আপুনি কিবা ইয় কৰিব নেকি? তেওঁলোকৰ আহিব, on behalf of the SP এজন আহিছে, বড়ো আহিছে, থানাৰ পৰা আহিছে, তেওঁলোকৰ ইয়াত আছে এইটো প্ৰথম। আৰু মই DC, SP লগত মই ইনফৰমেশ্যন দিম। Jakhong niphai 18 adap porphai 11 apor pen AUDC Physics Department Conference Hall along 11 angdeng Assam University Diphu Campus amahang kethek arni talon pon. AUDC Pro Vice Chancellor Sivasis Biswas pen kachari pon amei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC Roton Teron lapen Foundation Day aphuthak lamthe than pon. Guwahati NESRC Senior Fellow anparta Founder of NESRC Professor Walter Fernandez ta nangchetongdun. Unity is identified with Non malomso apor aphan dihen apharman birta mo ington pon ik senen. KAT News Channel ahin pen nanglitum aphan nangvanpilo Alfresco The Talent Show. The Artist. Karbi traditional attire and its innovation. Jongsi nanglitum labangso a-show along interested pulote, ladak screen along kipi a-number along nanglitum humri iknon. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flasks, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan 782480, District Karbi Anglong, Assam. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Jakhong niphai 18 arni anerlo porphai 10 apor malom Diphu Lumding kacheleng atovar kilometer 5 adung kedo Havarpi Tourist Lodge along The Art of Living atum kabaha adim arni ke-ong pen Karbi Anglong hamphang asong kedo-an atum arni hotpon pen cheterek nangpo pu tokjir pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen The Art of Living atum aphan kedo pen patini ponlo. Voiphit sitame bangso aphuthak thang ardi kipipedet ajok Karbi Anglong hamphang asong do-an atum chingrumsi adim along pale dam pen hormu hortar terek pidam-etlo. Adim along pen hormu hortar terek dam-et ajok The Art of Living ahin pen keton kelang atum aphan pachini damlo. Laso ajok hamphang asong abangphu atum aphan an adim along pen ahokpet kachiniji aphan Diphu Police Station along an ponlaplo. Lapen kopi apotsi hormu hortar angtan an kevan-et ma pu karju patertok pon bomlo pusi non amat birta longdun. Jakhong niphai 17 arni Haflong rongsopi along Shakti Mahila Mandal amaiphi Parboti Thaosen ahin pen kachopanglim lapen ason ason hamphang atum akesung pen kachesong ponji aphan alanglitum so-arlo asong pen chesik ponlo. Lapen alanglitum so-arlo asong atum aphan kether kehap do pu voiphit seta dojoije pusi lamthe pangdak pon. Haflong rongsopi along Assam Governor vangve aphrang Shakti Mahila Mandal amaiphi Thaosen ahin pen pherangke amei Nothao along padopon. Labangso amei along kongchunbangpi Sabani Naiding, Chom-e chunbang Madhu Chetri pen chenglok ongdung atum chetongdun. Bangso amei along mephi Thaosen pen kaningje pon ke Dima Hasao Veterinary asai kam along akele kechopanglim lapen thang bakbe tangka maha kapanahok thap aputhak Governor lapen Deputy Commissioner aphan sitame pachini ponlo. Sitame pini arni anta bangso aputhak sai kedeng pon avelang pusi ningje. Pherangke atum angno kaningje pon ke Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal ahin pen kechopanglim ahin kapavedetji aphan sai kedeng pon ateng pen Dima Hasao along ta prapjin pen bangso aputhak sai kedengji aphan tovar cholanglo pusi ningje pon. Kenangsot pulote Prime Minister aphan ta kachetong damji aphan anta sai deng ponji pusi alangli pen ningje pon. Pini abirta abang ke la-an si kangton pon-iklo, lang-ik bom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.